Oh, emergency, emergency. It's Swag Matters, Season 5 with Gbenga Adeyinka the First and friends. Ibadan, are you ready to laugh? A man that needs no introduction. Ibadan, make some noise for Seyi Law. Hey! Ibadan, how far? How we dey? Oh boy, no be small groove o. Make una no vex. Abeg, make una clap well for me. Today na my wedding anniversary. I dey celebrate 5 years for marriage. 5 years. 5 years. This morning wey the thing complete 5 years, I look my wife, I say, "Man, I don try, sha. I no even come tire for you." This same face, I dey wake up every day, dey see the face. Now I tell my wife, "E be like say you go change your face. 'Cause this one wey I dey look, e no be like your real face." But na wa o. All these people wey get money, eh? Una can wicked, eh? Una come carry small, small children, buy table, come carry small, small pikin put. All this one now, which joke dem wan hear? Can you understand my joke? See the way they look me. Can you understand my joke? What's the name of your school? What? You say? Na wa o. All these Ajebo children, eh? The pikin dey call the name of the school sef. You know say my ear na kpako, I no dey hear am. What's the name of your school? Child's Play. Eh? Child's Play. You say? All these Ajebo, una no dey fit shout. If na kpako pikin na, what's the name of your school? Oluwajagbe Mommy Nursery and Primary School. Kpako children, dem no dey hard to know. Our voice can thick. Na Ajebo children you go see, you go go Ajebo people house. If you go their house, their children, as you see small pikin, you dey see the way they behave. As you see am, "Hello, Junior. How are you?" "I'm fine." "How's your daddy?" "Well, I don't know. He left home this morning." He say, "Come, let me carry you." Na you go tell am, "Let me carry you." Say, "My mommy will not, my mommy asked me not to follow strangers." And he don dey answer you since o. But when you wan carry am now, you don be stranger. Kpako. Go Ajegunle. Dem no dey wear shirt. All the belle go dey shine. As you see am, na him go dey, "Uncle, how far? Uncle, come carry me." Na you, hey! Come on, atutu poyoyo. Kpako na kpako. Our blood dey strong.